Dzień dobry na kanale Axis Libris. Wracam do Was z powrotem, ponieważ stwierdziłam, że po prostu muszę coś robić, muszę się czymś zająć, muszę robić jakieś rzeczy, więc zapraszam. Jakoś tak zawsze sprawia mi po prostu jakąś tam frajdę nabywanie książek. To po prostu w ramach odreagowania, żeby zrobić coś dla siebie takiego po prostu. No to zrobiłam właśnie jakieś zamówienie książek, żeby zrobić unboxing. Po prostu, żeby w jakiś sposób wrócić do tego, do robienia tych wideo i uznałam, że po prostu z unboxingiem będzie mi najtrudniej do tego wrócić, ponieważ Gienio zawsze mi towarzyszył przy tym i zawsze to był taki ważny element dla mnie też, że on był. Więc uznałam, że najtrudniej będzie mi się przełamać z tym. Dlatego zdecydowałam się właśnie, żeby właśnie z takim wideo wrócić na kanał. Żeby właśnie unboxingiem zacząć po tej przerwie. A no uznałam, że muszę po prostu jakoś wrócić, żeby coś robić. Żeby coś działać po prostu. I spróbować się jakoś przełamać. Tak się przykrywam, ponieważ trochę pada deszcz. Oczywiście, że zapomniałam wziąć parasolki, bo myślałam sobie, no po co, przecież nie będzie padać, nie? Nie wcale. O, proszę jasne. Może pani pomóc, bo pani jest troszkę wyższa, a ja tam nie dosięgnę. Oj, dziękuję bardzo serdecznie. Dobrze, to proszę. A zatem zaczniemy ten unboxing, ale jeszcze zanim zacznę ten unboxing, to chciałabym zadedykować ten odcinek po pierwsze
ku pamięci mojego kochanego kota Gienia. I po drugie chciałabym zadedykować ten odcinek wszystkim moim drogim przyjaciołom z Discorda, którzy mi dali dużo wsparcia, dzięki którym no jakby się najbardziej dzięki nim mogłam podnieść i wyrównać, zwłaszcza dla Fry. Także dla pewnego youtubera Rob Reacts, ponieważ na jego wideo, na jego filmikach zaczęłam się uśmiechać. Dobrze, to zaczniemy od paczki z książkami. To były książki z jakiejś przeceny na taniaksiążka.pl, tam jakiś tam outlet, czy jakaś wyprzedaż, coś takiego było. Więc po prostu pomyślałam, że tak mnie to zainspirowało, bo zobaczyłam właśnie gdzieś jakąś reklamę, że o, tania książka właśnie ma ten outlet, czy jakąś wyprzedaż. I tak z ciekawości zajrzałam i zobaczyłam parę takich pozycji, że pomyślałam, no dobra, może to będzie jakiś dobry pomysł, żeby w ten sposób wrócić do YouTube'a i właśnie do robienia takich wideo, takich filmików, takich rzeczy. I właśnie, żeby zacząć w ten sposób, to wybrałam parę pozycji, które Wam teraz pokażę. Co to jest? Okej. Peruka. Dobra, to było bardzo unexpected. To było bardzo unexpected. To mi się jeszcze nie zdarzyło, powiem szczerze, w żadnej paczce. Z żadnym niczym. Okej. Okej. Nie wiem. To jest dziwne. Teraz wszędzie... Nie wiem, kto wymyślił, żeby coś takiego robić, ale w każdym razie teraz te książki są pokryte wiórkami z tego kartonu. Więc zresztą to nie tylko one. Tania książka, jeżeli mnie słyszysz, polecam nie robić tego więcej, bo to jest dziwne. I... no, jakby nie polecam, żeby wypełniać karton takimi ścinkami. Ja rozumiem, że może to ma jakiś tam zamysł, ale teraz dosłownie one są wszystkie pokryte takimi wiórkami i pyłem z tego kartonu, z tego papieru, więc... Okej. Dobra, przeżyjemy, wytrzepiemy. Tu są 3 zakładeczki z obrazkiem bardzo sympatycznym, że tutaj ojciec dziecku czyta jakąś bajeczkę. Misiu, wróć. Okej. Jakieś tam rakiety, samochodziki, coś takiego bardzo sympatyczne i z tyłu czytanie dziecku, co robi. No, mi czytano w dzieciństwie i było to bardzo fajne, więc też polecam czytać dzieciom. I generalnie to było to, co mnie najbardziej... Całe pokryte jest tym pyłem! To było to, co najbardziej mnie zachęciło, sprowokowało do tego właśnie, żeby z tego outletu skorzystać. To jest taki pakiet właśnie, że on był w cenie 20 coś złotych. Jakaś bardzo wyjątkowo zachęcająca cena dla mnie, że za 3 książki taka cena, więc no po prostu zdecydowałam, że od tego mogę zacząć. Od tego pakietu. Matko, ile tu tego jest, tych pyłków.
Nie wiem, to było bardzo dziwne. W każdym razie, zaciekawiło mnie to, ponieważ to są jakieś thrillery. Thrillery związane z psychiatrią, z medycyną, z czymś takim. Czy to wszystkie było, czy to nie wszystkie? Nie wszystkie, tylko chyba ten pierwszy. Znana psychiatra, szczęśliwa mężatka zostaje zgwałcona przez seryjnego mordercę, który zanim zabije, goli kobietom głowy. Okej. I ona przeżyła, nie? I coś tam się dzieje. Tutaj cierpi na tajemniczą chorobę. Pewnego dnia znika bez śladu z gabinetu lekarskiego, do którego ją przywieziono. Po 4 latach bezskutecznych poszukiwań córki, Wiktor Larenz, słynny psychiatra, zaszywa się na samotnej, targanej sztormami wysepce. I tam go odwiedza piękna, nieznajoma pisarka. Okej. I tutaj mamy adwokat, jest w szoku, gdy widzi w zapomnianej przez Boga i ludzi opuszczonej fabryce, a tu nie była taka wysepka, a nie, tu była samotna i targana sztormami, a tutaj jest zapomniana przez Boga i ludzi, opuszczona, no okej. Kim jest jego tajemniczy klient? To 10-letni chłopiec, delikatny, śmiertelnie chory, absolutnie przekonany, że w swoim poprzednim życiu był seryjnym mordercą. W każdym razie, no i to jest jednego jakiegoś tam pisarza książki. To jest w ogóle fajne wydanie, bo tu, że przesyłka i że to jest w formie jak paczka, nie? I jak faktycznie przesyłka. Bardzo fajny projekt okładki. I pamiętam, że kiedyś, nie pamiętam na jakim serwerze, na jakimś serwerze kiedyś rozmawialiśmy i ktoś się pytał o jakieś fajne pomysły na którym serwerze było na Discordzie? Nie pamiętam. Ale w każdym razie gdzieś tam było coś takiego, że ktoś się pytał jakieś pomysły na wkomponowanie loga wydawnictwa w okładkę czy coś takiego. I coś tam, nie pamiętam, to było dosyć dawno temu. W każdym razie to jest właśnie bardzo pomysłowe wkomponowanie wydawnictwa w okładkę, ponieważ tutaj jest ta etykietka, że niby to jest przesyłka, jest nadawca, wydawnictwo. Więc to jest naprawdę, według mnie to jest bardzo pomysłowa sprawa. Tu jak śmiesznie wygląda na grzbiecie, taki mały kwadracik z tą etykietką. Także całkiem spoko wygląda. Jestem bardzo ciekawa, czy to będzie fajne, czy to będzie ciekawe, czy faktycznie ten thriller jest taki ciekawy, jak pisali. I pozostałe książki z tego pakietu są w czarnych okładkach. I tak po prostu sobie pomyślałam, że jako dedykowany ku pamięci mojego kota, no to ta czarna okładka będzie jakaś taka adekwatna. Więc postanowiłam, że pozostałe książki też będę wybierać do tego unboxingu właśnie takie z ciemnymi okładkami. Więc tutaj mamy ostatnie dziecko i terapia z czarnymi okładkami. Też Sebastian Ficek. Jakieś też thrillery psychologiczne. Fajnie. W takim razie mamy pierwszy pakiet książek przerobiony. Następnie to jest konsultantka Ruth Hilt? Nie wiem, chyba Hilt. Życie Claire jest idealne, nowy dom wisi. Nowy dom na wsi, a ja przeczytałam nowy dom wisi. Nowonarodzone dziecko, wspaniały mąż u boku, ale ze zamkniętymi drzwiami i życie rozpada się na kawałki. Gdy w skrzynce na listy pojawia się list z oświadczeniem, że nie zasłużyła na swoją córkę, staje się jasne, że ktoś zna jej przeszłość. I to też jest jakiś thriller psychologiczny z jakimś takim tutaj, z jakąś tajemnicą związaną z dzieckiem, tam chyba jakaś śmierć dziecka czy coś takiego jest, więc tu jest też właśnie jakieś mroczne sytuacje. No i też mamy taką ciemną dosyć okładkę z takimi czarnymi tutaj cień jest, są drzwi jakieś i jest dosyć, może nie jest jakaś taka super czarna, ale jest więcej czerni niż innych kolorów. I taki też ciemno jakiś turkusowy, nie wiem, nie znam się na kolorach. Kolejna książka
w tej paczce to dziwnie się czuję, ale chcę otrzepać z tego pyłu, z tych kartoników, bo to potem zostaje na rękach. To jest całe upierniczone tym. Nie jest to dobry pomysł, żeby wypełniać paczkę książek takimi ścinkami, bo to się sypie. Taka informacja dla Was, którzy wypełniacie te kartony w taki sposób, to się sypie. Więc tak, kolejną książką jest książka Holly Black, Księga Nocy. Ja nie czytałam za bardzo książek Holly Black. Jedyne, z czym ona mi się zawsze kojarzyła, to Kroniki Spiderwicka. I to czytałam w podstawówce, albo na końcu podstawówki, albo w gimnazjum. Nie pamiętam. Ale w każdym razie czytałam te Kroniki Spiderwicka. Zresztą chyba omawiałam Wam przewodnik terenowy z Kronik Spiderwicka tutaj. I to było jedynym przypadkiem, gdzie ja się spotykałam z tym nazwiskiem właśnie Holly Black. Potem, jak przy okazji gdzieś tam coś zaglądałam na inne kanały książkowe, no to widziałam, że ta Holly Black coś tam produkuje faktycznie tych książek i to masowo. Są jakieś dziwne tytuły, jakieś okrutne książek, coś takiego, nie wiem. Jakoś mnie to kompletnie w ogóle nie zainteresowywało w żaden sposób. Słyszałam różne opinie, niektórzy za tym szaleją, niektórzy przeciwnie, ale po prostu jakoś nie jest to, nie czuję się targetem, więc nie byłam nigdy jakoś tak specjalnie zainteresowana tym, ale jak tutaj w tym outlecie, czy tam wyprzedaży szukałam książek z ciemnymi okładkami, no to ta okładka jest nie dość, że ciemna, jest tutaj taki czarny pasek, więc to też dosyć tak adekwatnie, powiedziałabym. A poza tym jest ta okładka bardzo ładna. Jest ona bardzo ładna. Ma też takie błyszczące, nie wiem czy to widać, elementy błyszczące. Takie złoto-śliskie. Tutaj mamy jeden pasek złoty, a pod spodem taki śliski, błyszczący. I tutaj gwiazdeczki, księżyc, więc to jest bardzo ładna okładka. Ona jest też taka matowa w dotyku. I przepięknie pachnie. Oj. Pachnie przepięknie. Naprawdę. Czy będzie tu napisane jaki to kolor? Nie, oczywiście nie kolor. Jaki to papier. Oczywiście. Po co zamieszczać? Po co wydawnictwo miałoby zamieszczać stopkę z Jest! Jest informacja o papierze. Uwielbiam. To jest wydawnictwo Jaguar. Super. Jesteście zajebiści. Druk i oprawa AB Dick. Wydrukowano na papierze Creamy 70, dostarczonym przez Zing spółka z o.o. I super, bardzo się cieszę, dziękuję za informację. Jest to papier Creamy 70, to jest jakiś... Nie jest to ta nazwa, którą ja pamiętam, że była w jakimś takim super najlepszym papierze, najulubieńszym. Bo on też nie pachnie jak tamten najulubieńszy mój, ale ma taki bardzo przyjemny zapach. I to jest taki kolor właśnie kremowy. Bardzo lubię taki papier. W każdym razie to jest... Aha, tu nie ma jakiegoś takiego opisu tego, bo na stronie tam był jakiś opis. A tu jest. No to jest jakieś takie chyba dark fantasy, urban fantasy, coś takiego, że jakaś tam babeczka umie się włamywać wszędzie i jacyś tam magowie jej coś tam nakazywali robić jakieś potworne rzeczy. Ona potem chce zmienić swoje życie, pracuje jako barmanka, ale potem oni ją znajdują i chcą ją chyba dalej zatrudniać, czy coś takiego, czy że ona jakieś tam... No, nie wiem. W każdym razie, może to będzie coś ciekawego, nie wiem. Może to będzie coś fajnego. Jakby sam motyw tego właśnie, że tutaj jakaś złodziejka i pracuje jako barmanka i są jacyś tam magowie dziwni. No brzmi całkiem spoko. Nie wiem, czy to będzie fajne, czy nie. Zobaczę. Ale w każdym razie myślę, że jak już mam spróbować jakąś... O, tu chyba się jakaś kurwa pojawiła. Dobrze. To już jest jakiś plusik.
Dla mnie przynajmniej. Ja nie mam żadnego, ja mam jakby totalny luz, jeżeli w książce pojawiają się przekleństwa, jeżeli są używane w sposób naturalny, tak jak normalnie ludzie klną. Jeżeli to jest takie właśnie używane w kontekście i faktycznie dla mnie to wtedy może być zabawne, dla mnie to jest coś, co ja się mogę utożsamić. W każdym bądź razie, jeżeli już mam próbować tę autorkę, to właśnie z tej książki mogę spróbować. No i ciemna okładka, prawda? I tutaj jest jeszcze ostatnia książka, ale tylko z tego pudełka, bo mam jeszcze mam pudełka. Otrzepanko. Ja myślałam, że to jest ten pył, a to jest okładka już. To już jest kolor okładki. Ale i tak jest cała w pyle. W ogóle te chyba wszystkie... Nie, te są śliskie trochę. Ale te dwie, co przed chwilą pokazywałam, oraz ta, są w dotyku takim właśnie... Ta okładka taka matowo, jakby zamszowa. I przez to ten pyłek z tych kartonów bardziej się czepia do niej. Bo ona nie jest śliska, tylko właśnie taki mat. No ale dobra. I znowu, jak widzicie, jest taka ciemna, czarnawa okładka. Przejdź przez wodę, krocz przez ogień. Jakiś Christian Unge. I to jest także jakiś thriller chyba psychologiczny. Tekla Berg jest lekarzem w sztokholmskim jest lekarzem w sztokholmskim lekarzu. W sztokholmskim szpitalu odważna, niekiedy kontrowersyjna w metodach leczenia, doskonale radzi sobie w pracy pod presją, nie boi się podejmować śmiałych decyzji, mimo że te mogą potencjalnie zagrozić jej karierze. Ma dwie tajemnice, fotograficzną pamięć, którą kontroluje starannie odmierzonymi dawkami amfetaminy, ukochanego brata, który zaginął. No i tam są jakieś ataki terrorystyczne, jakieś diabli wiedzą jakieś rzeczy, jakieś z narkotykami związane. No jestem w każdym razie jaka czcionka ciekawa. Zobaczcie, jaka czcionka taka inna, nietypowa. Jest to wydawnictwo Wielka Litera. Mam wrażenie, że faktycznie te litery są trochę większe. W każdym razie jestem zaciekawiona. O, to jest ten, o, właśnie ścinki. Fu. Znaczy fu. No to jest papier, nie? Ale to jest takie, sypie się. To jest właśnie ten pan tutaj. No więc tak, kolejny thriller oczywiście, no i skandynawski, więc to jest coś, co już ma, jest taki mit, prawda, że to są jakościowe rzeczy. Thrillery i kryminały skandynawskie. To jest w ogóle jakaś Tekla, czarna trylogia. Tekla. W ogóle moja ciotka, siostra mojej babci miała psa, którą ten pies jak był szczeniakiem, to ona była takim, to była Sunia, ona była takim pulpecikiem troszkę, więc ciotka ją chciała nazwać ciocia Teresa i kiedyś chyba ją nazywano Tekla i ona nazwała tego szczeniaka Tekla. A ja, no ona jest taka grubiutka, to taka klusia. I ona chodziła jeszcze jak taka klusia faktycznie, no i tak zostało, że to jest Tekla, klusia, Teklusia, więc tak żeśmy ją wołali Klusia i ona też reagowała na to. Potem jak dorosła, to już taka była klasyczna taka Sunia, taka trochę jak taki przerośnięty spaniel. Ona miała falowane tutaj wszystko. Normalnie Disney by ją wziął na jakąś postać damską i ona była taka wyzgrabniona. No, ale też świętej pamięci swoją drogą. Ale w każdym razie to Tekla mi się cały czas będzie kojarzyć z tym psem, więc nie wiem. Od razu po prostu narzuca mi widok tej kobiety. Jeżeli to jest Tekla, to ona ma falowane czarne włosy, bo ten pies tak wyglądał. Więc no dziwnie mi się to chyba będzie czytać, ale jestem też bardzo ciekawa, czy to będzie fajne, czy to będzie interesujące. Także z taniej książki to by było na tyle. Tu jest jakieś jeszcze lato z audiobookami, ale ja audiobooków nie używam. Nie używam audiobooków, ponieważ nie lubię słuchać. Po prostu mi to zamienia mi się w to w biały szum, ja po prostu nie słyszę. Ja chwilę słucham, to mi się po prostu uwaga już nie jestem w stanie po prostu się skupiać na tym.
I tutaj mamy coś, jeszcze kolejna paczuszka. To, moi kochani, to jest coś, co kupiłam, ponieważ, żeby wesprzeć poniekąd trochę niszowych artystów. Koleżanka z Discorda, pozdrawiam Cię serdecznie, nam jakiś czas temu napisała, że jej roboty własnej, osobistej jest dostępny do zakupu. I ja tak mówiłam, o dobra, to jak będę mieć wypłatę, to kupię i ogarnę temat. Omówię na kanale. I potem w pierwszym miesiącu zapomniałam, potem zdarzyło się to, co się zdarzyło ostatnio, mój geniusz. I dopiero teraz sobie przypomniałam o tym, że obiecałam i postanowiłam sobie też. I otóż jest ten komiks mojej koleżanki, naszej wspólnej z Discorda. I oczywiście będę go czytać i omówię go. I mam nadzieję, że dużo z Was się do tego komiksu też przekona. Bardzo fajne wydanie jest, bo jest też takie matowe. Co to jest? Babcio Chmiel 100. rocznica urodzin. Jubileuszowa edycja plakatów z oryginalnymi ilustracjami Babcia Chmiela, twórcy komiksów Tytus, Romek i Atomek, opublikowanych przez Pruszyński Iska. Plakaty to generalnie nie jest moja działka zupełnie. Jakby wynajmuję te ściany, więc nie będę ich dziurawić, żeby coś wieszać na nich. Ale w każdym razie całkiem spoko sprawa. I to jest ten komiks. On taki dosyć spory jest w ogóle. Jest matowa okładka. W ogóle tutaj są te szkice. Bardzo sympatyczny jest obrazek. O, tu jest też właśnie widać. Wyglądają trochę jak takie, no co teraz takie popularne są właśnie jakieś te fanowskie jakieś tam typu, nie wiem, jak przerabiane jakieś z innych uniwersów, z jakichś oficjalnych uniwersów przeróbki, jakieś takie komiksiki są tworzone teraz przez fanów różnych, jakieś fanartowe z Has-Been Hotel czy Helluva Boss, tam przerabiane jakieś właśnie tego typu klimaty, tak mi się kojarzą właśnie, ale też no bardzo sympatycznie to wygląda, ten rysunek jest naprawdę bardzo fajny i jestem ciekawa, co będzie tutaj w treści. Rozdział drugi na całą kartkę. No, wygląda całkiem spoko, zwłaszcza, że ciekawym konceptem jest to, że nie ma białych brzegów z tła, tylko tło tutaj mamy liściasne, bo to są duchy lasu, więc tutaj mamy jakieś liście w tle. Jakieś liście, tutaj widzę, że jest coś innego, ciemne liście, bo tutaj akcja dzieje się w nocy, więc w tle są ciemne liście. A jak akcja dzieje się w dzień, to w tle są jasne liście. I tutaj widać, że jest to faktycznie chyba konsekwentnie stosowane, bo tutaj mamy jasne, ciemne, jasne, ciemne, jasne, ciemne, fajnie. Bardzo pomysłowa sprawa, bardzo fajny pomysł. Według mnie, o tu jeszcze pierwsze wersje stron są zamieszczone, takie niedokończone. Też pociesznie, fajnie. No nie powiem, jest to bardzo sympatyczna rzecz. Także szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak się twój nick czyta. Czy to się czyta Ewika, Ewika, Iwika? Ale w każdym razie pozdrawiam Cię serdecznie i ogarnę to za jakiś czas i omówię na kanale najpewniej. A Wam polecam też, żeby sobie nabyć na własną rękę. Najlepiej ja to nabyłam na gildia.pl, więc przypuszczam, że tam najlepiej. I z tego unboxingu została nam jeszcze jedna paczka. I uwaga, ona jest bardzo leciutka. Aż zanadto.
jest bardzo leciutka. I uwaga, ponieważ w tej paczuszce jest mój pierwszy Funko Pop. Ja Funko Popy na początku miałam takie, że takie duże głowy, co to tamtego, tam nie jest to takie ciekawe, ale oglądałam tyle razy, jak Julian Jeliński z kanału Brody z Kosmosu unboxował i pokazywał swoje Funko Popy. On ma tego wciulo, Balbinka przyleciała na balkon. W sensie ten gołąb, co się tu gniazduje. Jajeczko już ma 3. miod z jajeczek. Balbinko. Cześć, Balbinku. Balbinko śliczna, jak tam jajeczka twoje? Co, Balbinuś? Balbinuś, to ja. To ja jestem. No nic, już ci zostawiam w spokoju. Co tam, Balbuś? Nastroszyłaś się cała. Tak? Dobra, już cię zostawiam. Pilnuj jajeczek, pilnuj. Się kręci tam. I w każdym razie tak mi się, tak się naoglądałam, jak Jeliński to właśnie na Brodach z Kosmosu pokazuje te wszystkie Funko Popy, że mi się spodobało też, że tak chciałam, że no kurde, jednak fajna sprawa mieć i zbierać sobie takie właśnie figurki, postaci, z którymi czuję się w jakiś sposób związana, które po prostu lubię w jakiś sposób, które chciałabym właśnie mieć w takiej formie u siebie w jakiejś kolekcji. I postanowiłam sobie właśnie takie coś zacząć powoli organizować. Tak się zbierałam jak sójka za morze trochę za to. I otóż spójrzcie sobie na to. Jaki fajny woreczek z tej. To jest woreczek, myślałam, że jest zawinięta, a to jest woreczek. Uhura! Uhura jest zajebistą postacią ze Star Treka. I to jest przecudowna forma tej uchury, tej figurce. Żeby nie było, że ja będę potem spekulować, sprzedawać. Nie będę tego sprzedawać. To jest już moja uchura, moja własna uchureczka. Więc to idzie do wywalenia potem. Do wywalenia. Uchurusia. Jaka ona fajna. Jaka ona fajna. Nie wiem, czy znacie Star Treka. Star Trek jest zajebisty i Uhura jest fantastyczną postacią. Jedną z moich ulubionych scen jest taka, gdzie Uhura jest jakaś tam awaria czy coś i Uhura tam naprawia jakieś kabelki. Wchodzi po prostu prawie cała głową tam sięga i coś tam spawa, coś tam robi w jakichś kabelkach. I Spock zagląda do niej i coś tam mówi, a ona mówi, nie no daj mi tutaj działać, nie? I on tak, dobra, wiem, że jesteś najlepszą osobą do tego, żeby wykonać to zadanie. I to było takie wow, mega w ogóle, że tam w latach 60. czy coś, kobieca postać i to czarnoskóra kobieta wykonuje jakieś super ważne zadanie techniczne, że tam jakieś kabelki musi coś tam robić takie, nie? Mało kobiece można by rzec, kulturowo. I Spock nawet bardzo ją szanuje i zostawia to jej, bo wie, że ona się tym najlepiej zajmie. I to po prostu było dla mnie takie wow, zajebista w ogóle sprawa i świetny motyw. I bardzo, bardzo po prostu mój respekt do serialu wtedy levelował do 100 chyba. I tutaj mamy figureczkę Uchury ze sceny. Nie wiem, czy to się sfokusuje, jak nie, to potem wam tutaj pokażę osobno. To jest figureczka ze sceny, gdzie była sytuacja, gdzie Sulu robił jakieś jazdy i ona musiała odwrócić jego uwagę, czy coś tam, żeby po prostu skupił się na niej, więc zaczęła go tu niby uwodzić, czy coś. Jak on się nią zajął, oni tam robili jakieś rzeczy, które mieli zrobić. I wtedy ona już, dobra, dość, daj mi spokój i nóż wyciągnęła. I ani się waż mi ruszać więcej. I po prostu to było takie, że no, dobra agentka taka. I w ogóle, że dała sobie radę, że nie potrzebowała tutaj żadnego jakiegoś tam, że ona była wsparciem dla tych innych, ona nie potrzebowała tutaj wsparcia w tej sytuacji.
troszeczkę jest przykurzona, bo tu wszystko mam w tym pyle z tych kartoników, ale w każdym razie no jest prześliczna ochóreczka. W ogóle tutaj bardzo, bardzo fajnie widać te szczegóły, że ma tą bransoletkę swoją na ręku, ten nóż, prawda? I tu ma nawet ten znaczek na... Nie będziecie tego widzieć, zaraz zbliżę to jakoś. No i ma kolczyki swoje i to spojrzenie bojowe. Bojowa kobieta. No bardzo fajnie. Ona ma nawet paznokcie pomalowane na złoto. Takie szczególiczki. Tu chyba komuś kropelka kapnęła złotej farby na jej spódniczkę. No i tyłeczek jest elegancko, biuścik fajnie. Stoi. Uchura. Bardzo fajna. Śliczna uchureczka. Bojowa kobieta. I druga rzecz to jest coś, co ja już mam generalnie. No to jest taki pierwszy mój najpierwsiejszy taki prawdziwy Funko. Taki właśnie tej naturalnej swojej rozmiaru. A już wcześniej kupowałam jest coś takiego jak Mystery Mini. Mystery Mini, czyli takie, że w sumie nie wiem, co jest w środku, tak? I kiedyś ja kupowałam sobie tak po dwie. 2 razy zrobiłam coś takiego, że kupiłam po dwie. Jedną z Suicide Squad i drugą ze Stranger Things. I potem za drugim razem też jedną ze Suicide Squad i drugą ze Stranger Things. I teraz chciałam zrobić tak samo, ale ze Stranger Things już nie znalazłam tej właśnie formy, właśnie tej Mystery Mini. Szkoda. Ale cieszę się bardzo, bo mam 11 i mam Demogorgona otwartego. Demogorgon to był mój po prostu cel, kiedy wpadłam na to, żeby to kupować. I teraz jestem ciekawa, czy trafi mi się powtórka z tego Suicide'a Squada, bo jak ja to w ogóle odmieniam po polsku, bo mam już 2 figurki z tego i jestem ciekawa, czy teraz będę mieć coś nowego, czy będę mieć powtórkę, bo jeżeli będę mieć powtórkę, to znaczy, że będę musiała ją komuś podarować. Ale i tak jest to według mnie warte ryzyko, nie jest to jakoś super drogie. I mam nie powtórkę, mam nowe coś, czego nie mam. To jest taki gościu, jaki on w ogóle gładki strasznie, bo łysy. I w każdym razie, jak on ma na tej broni napis nawet. Co tu jest napisane? I am the light, the coś tam. Co? Fling? Nie wiem. The thing? I am the light. I am the light? The thing. Albo the cokolwiek innego. Nie wiem. Jakiś taki napis oraz znak zodiaka. Albo nie wiem czego. Ale w każdym razie jest to całkiem spoko. I fajnego gana gościu ma. Także jestem zadowolona, że po pierwsze nie jest to dubel, a po drugie, że gościu jest całkiem fajnie wygląda, jest bojowy i ma takiego zajebistego gana. Więc mam 2 tutaj bojowo nastawionych. Tu mogę zacząć tworzyć armię takich bojowo nastawionych czarnoskórych postaci, nie wiem, z Funko. Ale w każdym razie i spoko. I oni oboje mają czarno-czerwono-złote elementy odzieży. To naprawdę jakby byli w komplecie. To chyba nie jest przypadek. Oni chyba się umówili. Ja czuję coś, że oni tutaj razem przylecieli celowo. Że to jest jakiś to jakiś jest ten crossoverowy ship. Nie wiem, w każdym razie ja ich paruję. Uchura, masz tutaj boyfrienda. Uchurko, masz swojego boyfrienda, on cię tutaj będzie wspierał. Back to back będziecie... nie przewracaj się. Back to back będziecie walczyć. Wymarzona randka, nie? Wmieszać się w jakieś kłopoty ze swoim chłopem i plecami do siebie stać i walczyć z jakąś, nie wiem, z jakimś gangiem.
z jakąś zgrają gangusów i wygrać we dwójkę w ten sposób. Wymarzona randka. No, w każdym razie to tutaj mamy zakończony unboxing. O. Okej, muszę Wam dograć jeszcze jeden unboxing, ponieważ kiedy nagrywałam tamten unboxing, to jeszcze nie miałam tej paczki i szczerze mówiąc zapomniałam, że ta paczka do mnie leci, ale zanim skończyłam montować unboxing, to odebrałam tę paczkę, która dosyć w takiej formie jest pogniecionej. Na szczęście nie ma w niej zastawy stołowej, a w jakiś pokraczny sposób fakt, że to jest tak nagniecione, to mi umożliwiło wygodniejsze niesienie tej paczki, ale w każdym razie otwieramy i otóż co jest w środku. W ogóle tutaj jest tam wszędzie Carrefour, ale to z Allegro kupowałam. Kupowałam to na Allegro. I otóż wyzawijane, tu jest jakiś worek. Okej, to jest worek, który jest... A, wiem, to kiedyś były takie poduszki wypełnione powietrzem, ale tych najwyraźniej ktoś zapomniał nadmuchać. To powinno być takie wypełnienie, nie? I tu już puste, nie wiem czy widzicie, ale tu już więcej nic nie ma. Więc tu jest tylko to. Tylko. 2 komiksy. Tadam! Deadpool, Tajny Agent oraz Venom i to jest z tej samej serii jakiejś tam. Właśnie na Allegro widziałam, że jakaś tam przeceniona ta seria była. Ciemna strona Marvela. No i właśnie tu jest w ogóle jaka fajna okładka. Ona jest taka gładko matowa. Jaki zajebisty Venom. W ogóle ja uwielbiam. Zajebisty jest ten Venom. I w ogóle na tej okładce jest przepiękny. O, jaki papier. Papier taki bardzo papierowy, nie taki śliski i ten pachnie. Wow, mam w końcu komiksy Marvela, które pachną. Bo tamte śliskie takie bardzo taką śmierdzą, taką farbą. A ten jest fajny, taki papierowy. I bardzo bardzo spoko wyglądają te obrazki. Jakieś tutaj są... Co? Okej. Nice. W każdym razie no fajnie to wygląda, fajny ten rysunek. Jest taki bardzo standardowo komiksowy, właśnie Marvelowy, ale sam fakt, że tutaj Venom się pojawia, o, leci sobie Venom, to jest już bardzo duży plus. Ja nie czytałam dużo komiksów z Venoma, o tam się Spidey pojawia. Nie czytałam dużo komiksów z Venoma. Nawet nie czytałam wszystkich, które mam, a mam ich bardzo niewiele. No tak naprawdę to dotąd miałam tylko te 2 komiksy z Venoma, więc dochodzi ten. Ale bardzo lubię tę postać. Właśnie, oczywiście, że po filmach. Oczywiście, że najpierw oglądałam filmy i w filmach się zakochałam w Venomie po prostu. Znaczy zakochałam się. Uwielbiam go po prostu. I bardzo się cieszę, że teraz wyszło jakieś inne właśnie wydanie tego. Z takim papierem. Nie świecącym, nie błyszczącym i nie śmierdzącym farbą. No i Deadpool, ponieważ Deadpool to jest najwyraźniej to, co ja będę zbierać i kolekcjonować. I tu jest... Nie mam pojęcia, szczerze Wam powiem, czy to są jakieś historie nowe, czy też będą mi się te historie pojawiać z innych komiksów, które mam z Deadpoolem. Ale ładne to wydanie jest. Podoba mi się to wydanie właśnie z tym papierem, takim papierowym papierem. Więc no całkiem spoko i
Fajnie to wygląda. No. I no, to jestem zadowolona, że nabyłam. Szczerze mówiąc, widziałam, że tam są też jakieś inne z tej serii, ale nie wiem, czy nie mam jakiegoś parcia, żeby zbierać wszystkie komiksy z tej serii. No właśnie dlatego wybrałam te postaci, które najbardziej lubię, które są mi jakieś takie najbliższe w jakiś sposób, do których mam największy sentyment, właściwie dzięki którym bardziej chciałam się też zagłębić w ten Marvel, nie? Chociaż one są właściwie zupełnie osobno od tego MCU całego i tak dalej. Ale no nie wiem, jakoś tak mam do nich bardzo dużą sympatię i a propos MCU, to moim największym marzeniem jest zobaczyć zwenomizowanego Deadpoola na ekranie kina. To by było coś cudownego. Ale w każdym bądź razie już nie będę Wam tutaj przedłużać, bo to tylko 2 komiksy, więc których jeszcze nie przeczytałam. Jeżeli jesteście ciekawi, co będę mieć o nich do powiedzenia, to sobie jeszcze długo poczekacie, bo bardzo nie planuję teraz na razie czytać takich komiksów, ale z całą pewnością kiedyś się za nie wezmę. Zwłaszcza, że pachną takim bardzo czystym papierem. Bardzo czystym. No. I też fajny jest ten ten rysunek tego właśnie Deadpoola też. Taki klasyczny właśnie. Kto to w ogóle robił? Ja i tak nie znam tych nazwisk, bo tu jakaś Gorgona się pojawia. Nie znam tych nazwisk, nie pamiętam ich, zawsze zapominam, nie rozpoznaję tych ludzi po napisach. To jest Christopher Hastings i Salvador Salva Espin. A w przypadku Venoma Larry Hama i Thomas Derenik. Więc jeżeli Wy się orientujecie w temacie, to możecie sobie tam się wypowiedzieć w komentarzach na ten temat. Ja totalnie nie znam się na nazwiskach, rysownikach, scenarzystach komiksowych, ale w każdym razie cieszę się, że mam kolejne komiksy w kolekcji z Deadpoolem i Venomem. Także to tyle z dogrywki. No w każdym razie to tutaj mamy zakończony unboxing. Jestem zadowolona, że to zrobiłam. Kwitnie mi hortensja bardzo pięknie. Papierowe kwiatki. Znaczy nie są papierowe, to jest żywa roślina, tylko że ja uwielbiam w hortensji to, że jej kwiatki wyglądają jakby były takie papierowe. Bardzo ładny kwiatek. Także mam nadzieję, że uda mi się wrócić do poprzedniej płynności publikacji filmów tutaj na ten kanał. Także jeżeli jesteście ciekawi, co dalej będę Wam prezentować, jeżeli jesteście ciekawi, co będę mieć do powiedzenia o którymkolwiek z tych z tych książek, o tym komiksie, jeżeli jesteście ciekawi, to możecie zasubskrybować ten kanał i myślę, że Funko-Popy też się jeszcze będą kiedyś w przyszłości pojawiać u mnie, bo Uhura to jest taka przodowniczka i ona tutaj po prostu jako pierwsza idzie, a za nią idzie dziki tłum kolekcji. Więc będę zbierać za jakiś czas, się prawdopodobnie coś tam nowego pojawi. Nie wiem kiedy, ale w każdym razie chcę po prostu to robić, bo lubię robić takie rzeczy i posiadać i właśnie zbierać jakieś takie rzeczy, zwłaszcza z postaciami, które lubię i cenię, które są dla mnie jakieś i mają dla mnie jakieś znaczenie. Więc Uhura to jest prawdziwy skarb teraz tutaj. Królowa tego unboxingu. Ja w ogóle totalnie nie mam pojęcia, co to jest za gościu. Ja oglądałam ten Suicide Squad po prostu zapoznawczo, żeby zobaczyć, dlaczego wszyscy tak narzekają. Więc jakby widziałam to, ale totalnie nie kojarzę tego gościa. Nie pamiętam, jaką rolę odegrał, nie pamiętam, co robił, co mówił, czy miał jakieś fajne żarty. I tu widzicie też ten napis. Może Wam się uda to rozszyfrować. I am the light, coś tam, coś tam. No, nieważne. W każdym razie taki właśnie to jest ten gościu. I tutaj jest Uhura.
Prześliczna. W pozycji bojowej. Z nożem w ręce i żaden facet jej nie podskoczy. Ani żadne inne stworzenie jej nie podskoczy. Bo ona tutaj, kurde, ogarnia porządnie temat. I no. Daje radę ogólnie. O, tu jest. Widać, że to logo ma. Bardzo fajna figureczka, podoba mi się. Fajna na start. No, a tu są właśnie pozostałe te figurki z poprzednich figurek, które kupowałam. Tu jest oczywiście Joker. Jako figurka bardzo fajne. Nie oceniam postaci z filmu. Widziałam film, ale nie chcę się wypowiadać na ten temat. W każdym razie figurka jest fajnie zrobiona według mnie. I tu jest ta laska, która miała chyba tam zabitego męża duszę w tym mieczu. Nie wiem, coś takiego, ale w każdym razie też spoko się napierdzielała. I to właśnie mi się trafiło w tych poprzednich zakupach tych figurek popowych. No i ten gościu z Gunem sobie tutaj stoi. A Uhura nie wiem, gdzie ją postawię. Koło niego. Będzie tutaj sobie Uhurka pięknie stać. Bojowo nastawiona, będzie mi domu strzec. O. Jak ktoś wejdzie, to się jej przestraszy, bo o, tu proszę. Uhura. Przynajmniej mi nikt nie obrabuje teraz, bo Uhura pilnuje. No i tutaj kiedyś właśnie kupowałam, no mam też ze Stranger Things. Jest nasteczka, 11. Jeszcze w tej formie, gdzie ma perukę nałożoną, kiedy ją ukrywał Mike. Ma kieckę jakąś tam coś. 11. I przewspaniały Demogorgon, mój ulubiony. Fajne są szczegóły, bo ma tutaj właśnie jakieś wypukłości różne i ten swój kwiatek. Zębaty kwiatek taki. O, zajebisty tutaj ma te właśnie łapy, można go tutaj może łapać coś. Taki Demogorgon. Bardzo fajna sprawa. Bardzo się cieszyłam i cieszę się dalej, że mi się wtedy trafił. No i idzie sobie Demogorgon. Nastka się obraca i nie ma Demogorgona. A szkoda, bo jest fajny. Także jest Demogorgon i jest 11. A z takich figurek to jeszcze mam Deadpoola. Deadpool, który jest ruchomy ze wszystkich stron. O, aż jest tak ruchomy, że w tej chwili mu zdjęłam rękę. Ponieważ to jest wymienialne, można mu te elementy wymieniać, można mu to tam jakąś inną dłoń wsadzić i... Dobra, jedną ręką to tak słabo się robi. Niepotrzebnie go wcześniej ruszałam w ogóle. No, w każdym razie i ma swoje tutaj swoje katanki i może sobie właśnie ogarniać też. Można mu tutaj wsadzić taką łapkę, żeby miał broń w niej. I można mu też oczy w ogóle wyjmować, co jest strasznie creepy, ale można mu włożyć inne oczy z inną miną i zrobić mu po prostu wyraz twarzy jakiś. Na przykład serduszko. Mamy taką opcję. Więc bardzo spoko figurka. No i jeszcze takiego Venoma mam. Taką główkę to dostałam od przyjaciółki kiedyś chyba na urodziny czy coś takiego. I on się świeci. Taki bardzo fajny, uroczy Venomik. No i to tyle, jeśli chodzi o moje figurki takie niby kolekcjonerskie. Myślę, że ten zbiór będzie się powiększać, bo po prostu chcę. Bo to jest, uważam, fajne. I popkultura oczywiście ma działanie eskapistyczne. A to uważam za bardzo ważne.
Więc jak się Wam podobało, to możecie zalajkować wideo, możecie napisać w komentarzach, może znacie któreś z tych książek, albo może nie znacie, a jesteście ciekawi, może macie mi do podsunięcia jeszcze jakieś kolejne tytuły i no, co mogę więcej powiedzieć? Papatki! Co, Balbuś? Ziarenkę masz. No jedz sobie ładnie, jedz, nie bój się. Nie bój się, nie bój się, już cię zostawiam.